الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنجي قائلها من النار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي المعتبر، خير من بلغ وذكر، وخير من بشر ونذر. اللهم ربنا صل على سيدنا محمد ما ذكره الذاكرون، وصل على سيدنا محمد ما غفل عن ذكره الغافلون، وارض اللهم عن ساداتنا الصحابة سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. يا ربي حمد السناش ترى بنبري كائنات وموجودات، حمد السناش ترى در حق نعمة إسلام وبهوري، أم حمدا تذكر يا ربي بنبري كله إنسان وجنان، أم حمدا تذكر يا ربي بنبري كله إنسان وجنان. وصيتا رب العالمين النفس فتكم قريب راني الخدري إيمان ولوكم دما رب العالمين بيجي يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا قريب خدا إيمان وبهوري بلا تقوى يا خدا خوفا من قلبي ولا هبل. أهل الإيمان خطا إنه سر مسألة إنسان بجرزق خط الصيف وده حق رزق إنسان ده إنسانية وبشرية إيرو كديا زمانك إذا رزق خط الصيف. خد تعالى عز وجل كائنات شكلنا، خدا عز وجل موجودات شكلنا، أو خداي خدا الدنيا شكلي إيش أزلدا أبعاد عظمان شكلي إيش أزلدا رزقي واني شيء. رب العالمين تحيوانا برزق ناهي بيتشاوى وي إنسان بقدر وقيمة كريا وبرزق بهلي، وخدا عز وجل بيجي ولقد كرمنا بني آدم. إنسان خدا بهوري بلا بسان إيش معناه لا إله إلا الله رزقي من خديا، كافية من خديا، وكيلة من خديا، رازقي من خديا، دختوري من خديا، إمساقي أوا، إم دمريني أوا، إم راكي أوا، إم عفوكي أوا، إم إخلاصي أوا. جمعنا لا إله إلا الله. إنسان في عقيدها وانطلق سمي بهورية فدع عز وجل بيجي القرآن الكريم وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياك. شيء تشتري سر عبد لبطي رزقي والمنا صورة بيجي ورزقي واحد إيوه أيدي إيوه أيدي، يعني إنسانا دها خير وبركة حيوانا. قد عز وجل بيجي وما من دابة إلا على الله رزقها. تشتري روح دنيا يخذ على رزقي بشيء. قد عز وجل بيجي وفي السماء رزقكم وما توعدون. رزقي والعظمان بشيء وأبسو زهر القرآن ذلك. قال مسلمان إمام مسلم روايته جي عبد الله بن عمرو بيجي رسول الله عليه الصلاة والسلام قلتيا حديثا أول حديثا يكمي يا برنجي يا يكمي رسول الله بيجي قد أفلح من أسلم ورزق كفافا. وإنساني كافر إفلاح كر وإيمان خدي آني ورزقي وي تراوي هيا وقنعه الله بما آتاه. حديثا يكي وخد تعالى قناعته راضية دام خد تعالى. حديث الدعاء حديث الدعاء كان مسلمانا بخبر به صلى الله عليه وسلم. الحديث ابن أبي عاصم الشيباني كتاب السنة مش أبو الدرداء روايته مش رسول الله قلتيها عليه الصلاة والسلام إن الرزق ليطلب أحدكم كما يطلبه أجله. سبحان الله سبحان الله بخمت به شاوى مرد تعقيبا وقت والصونة وطيبته الرزق وجه طيبته أبدا. شاوى مرد تشاش ناكي الرزق تشاش ناكي. Nebe ev tiştê hanakê çi min e bo rizqê min, çi min e bo qismetê min, Xwedê Teala teqdîr kiriye. Hedîsa duwa Xwedê Teala teqdîr kiriye. Çawa mirin teqîba te dike, te çopîne, rizqê te jî wê te were. Wek ehlê terîqê dibêjin çê gelê musulmana? Ehlê terîqê dibêjin, El-însanu fî rizqihî haîr we-rizqu aleyhî daîr. Însan rizqê xwe maye heyirî û rizqê wî nake pey ke. Wellahî ku însan bêje ya Rebî rizqê me şêne Xwedê Teala bêje wextê rizqê kûçika dişêne çima rizqê te naşêne. Kî ji vê zamanê ji Xwedê Teala Ezze we Cel rizqê wan dişêne. Îmamê Ebû Nueym kîtaba Hilyetul Ewliya ji Îmamê Ebî Emam El Bahilî rîwayet kê bêje Pêxember gotiye Sallallahu aleyhi we sellem. Inne Ruhel Qudusi qed nefete fî rew'î, Cibraîlê Emîn ji rihê min re gotiye, ji zatê min re gotiye, ji nefsa min re gotiye, Enne nefsen len temut, tu nefsa însan namire, hetta testekmile eceleha, heta ecela wê nebe însan namire. Kes însan bê wextê xwe namire, kes însan bê zemanê xwe namire. Ve testew'ibe rizqeha, heta rizqê xwe jî tişî nexwe, heta însan gepek nanê vê dinyayê heye wê bixwe, heta nefesek heye wê bişîne, heta qurtek av heye wê daqurtîne. Feecmîlu teleb, Pêxember bêje feecmîlu teleb, bêje ser rizq xwe nekujin, xwe nekujin, heramî nedine hevdu, zanebûn ne bi ecele ye gelê misilmanan. فإن Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ولا يطلبن أحدكم استبطان الرزق hinek ji wa rizqê we kêna bilne nebe sebeb en yetlubuhu bimasiyet-illah însan dibêje rizqê çima kêm ez ê heramî bikim bila were neke Rizqê were jê were, Xwedê Teala be çê nahêle, belkî hikmeteke Xwedê Teala di vê feqîriyê de heye. Di vê aboriya ku tê de û vê zehmetiyê de kî hikmetek tê de heye. Gerek însan yeqîna wî hebe, tewekkula wî ser Xwedê Teala rast be, weke Hezretê Hezretê Îmamê Ehmed rîwayet kir mesnedê xwe de ji hedîsa Hezretê Umer ji Pêxember gotiye aleyhisselatu vesselam, Lew ennekum Tetewekkelûne alellâhi heqqet tewekkul. Resûlullah dibêje eger tewekkula we, qinyata we li ser Xwedê Teala rast be, şibhet û guman tê tune be, lerezeqekum wê rizqê we bişîne kema yerzuqu teyra weke rizqê teyrika, çivîka û tûrika heywana dişîne, texdu xîmasa, texdu bitana we teruhu xîmasa. Heywana han ji mala xwe derkeve zikê wê vala ye. Texdu xîmasa, zikê wê vala ye. We teruhu bitana û vegere zikê wê tije ye. Ev rizqê ha kê şiyandiye? Xwedê Teala şiyandiye. Ustad Bedîuzzeman Xwedê Teala rehma xwe lê ke di peyvê xwe de sozlera bêje pênca de dibêje, Xwedê Teala kaînat çêkirine bi hikmeteke semewanî. Bi tedbîrek û zanî Xwedê Teala ev kaînat kiha bêrizq neşiyandine. Kes bêrizq nayêlê. Eger tu bixwazê me hol bikê ustaz bêje binere. Heywanin hene nezan û cahil bîra tiştkî nabin û wek kurmika wek kurmika û wek mesiyek avê de ne diranin. Ne dinar in, ne dest in, ne nig in, ne leq in, rizqê wa ji wan e tê. Kurmik hezanî dikeve nava sêvê de û ji teamê sêvê dixwe. Û şêr, şêr bi hêrsbûna xwe, qeweta xwe heftê heta heftê heta nêçîrkê bigire. Dizanibin ustaz bêje rizq ne bi qewetê ye, bi zîîfî ye. Çiqa tu zîîf bî Xwedê Teala bidê te. Çiqas gewrî bê Xwedê Teala te kêm bike, bê zanibin. Zemanê Mûsa aleyhisselam yek hebû pût hebû, pûtekî wî hebû. Danî devê derî û Mûsa ji xwe re lê berê. Got ya Senem, ya Senem irzuqnî û ey pûto rizqê bişîne. Ya Senem isqînî, ya pût ava bişîne. Ya Senem işfînî, ey pûto şifa bide. Got devê wî Zimanê wî şaş bû got, Ya Samed irziqnî. Û Ya Samed bi navê Xuda ye. Mana Samed çi ye gelê Musulmanan? Ew Xudayê qewî û alem mihtacî wî ye û alem derî wî. Mûsa got, Ya Rabbî îbadeta Kurda dike. Bêje ya Mûsa, wextê ez duayê wî qebûl nekim, çi ferq navbeyna semed û senem heye? Ew senem e, ez semed im. Subhane ji navê Xweda re. Xweda Azze ve Cel hedîsa qudsî bêje, Ya ebdî inne lî aleyke ferîda we inne leke aleyye rizqun. Bêje heqî min te ye ferz e û heqî te li min e rizq e. Fe in xaleftenî fî rizq fî ferîdatî lem uxalifke fî rizqike. Bêje wextê tu biya min neke ku tu ferza min çî nemîne, ez xwe nakim wek te rizqê te kêm nakim. Te bîtîn edaleta Xwedê Teala ê kafir, ê bi îman, ê dînsêz, ê xwedanbehorî rizqê dişa Xwedê Teala dişîne Azze we Cel. Îmamê Şeyxulislam Îmamê Razî kitaba tefsîra mezin ê ku bi nav û deng e Mefatîhul Xeyb ku Xwedê Teala wextê gote Mûsa ku darê xwe li lapê xe li wê qeyayê bixe. Raşt da darê xwe li kevir da kevirekî dî derket. Li wî kevirî da kevirekî dî derket. Li wî kevirî da kevirekî dî derket. Lê da kurmik di nava kevirê çara de ye. Îmamê Razî dibêje kurmik di nava kevir de ye. Wî berê arvan heye. Got Xwedê Teala perda li ser guhê Mûsa rakir ku ew kurmik dipeyivê. Lê maşallah. Maşallah guhdar bike kurmik çi dibêje. Mûsa Xwedê Teala keşfa xeybê ser guhê wî kir. Fehm kir ew kurmik dibêje, Ma tu ji wî kurmikî ne çêtir î? Ma tu ji wî kurmikî ne bi qedr û qîmettir î? Çima rizqê te naye? Xwedê Teala ew mentiq daye ku dibêje, Subhana, Subhana men yesma'u. Men yesma Subhane men yesma'u lisanî Subhane ji Xweda re ku dengê zimanê min tê We yesma'u kelamî û peyvê min guhdar dike We yera mekanî û cihê min bîne We yezkurnî we la yensanî û heya jî min heye û rizqê min dijîne. Mûsa got Subhane ev kurmikê delal û vê mintiqa xweş min dibîne û cihê min zane û zikrê min dike û rizqê min dijîne. Kî elimandiya? Xwedê Teala elimandiya. Xwedê Teala rizqê min şîne. Îbrahîm Xelîl tê naskirin aleyhisselam bi merdbûna xwe comerdiya xwe. Ti carî berra misafirkî xwe nedaye. Bes bala te vê qisetê bê. Bala te heyra Xwedê Teala bê. Te ji rizqê xwe netirsê, ji wê te ji rizqê xwe netirsê. Şubhe û guman ba te çê nebê. Bes elhemdulillah. Bê elhemdulillah, elhemdulillah halên hal wê ye. Ti carî berra musafira û mîhvana nekirîne îlla yekî tenê, yekî mecûsî, yanî mecûsî çi ye mecûsî ê ku ji agir û rojê lê dike. Hat ku ez musafirê te me mîhvanê te me ku kerem ke. Lê dînê te çi ye? Behewariya te çi ye? Ku ez mecûsî me, ku mecûsî ji mala min derkeve. Derket sêçar gava Rebbil Alemîn Cibraîlê Emîn şiyan. Got ya Xelîlê min, emrê vî xityarê 70 sal e, 70 sal e, hê ez nas nekirime, hê negotiye ya Reb rokê min rizqî wî kêm nekiriye. Saetekê bû misafirê te te gapek nan nedayiya. Îbrahîmî Xelîl rabû ser xwe got veger, veger ya mêhvanê Xwedê. Got xêr e got Xwedê Teala gazin û lewm û etab ji min kir ji bo yê xatirê te. Got Rebbil Alemîn were gotê got a. Got berê xwe da ezman got eşhedû en la îlahe îllallah we enne Îbrahîmen Xelîlullah. Rebbil Alemîn rizqê te bişêne. Zor xalî rizqê te bişêne. Lê mixabin îro gelek alem ji rizqê xwe ditirsin, lê cem heramî dibin, faîzê dibin, bi zulmê dibin, bi diziyê dibin. Kes rizqê xwe nabê bi qewetê. Kes rizqê xwe bi qewetê nabê bi qudreta Xwedê Teala Azze we Cel. Ya ehlê îmanê! Wellahî zê gotina Îmamê Elî bêjin. Ibn Adem bi weke ku ji feqîriyê tirsê û ji rizqê xwe tirsê, însan ku ji mirinê tirsiya bana wê cennet girantirî kir bana Allah. Lakin me'el esef. Ez dua dikim ji Xwedê Teala Azze we Cel heysu peysa rizq nexê pişinca me. Xwedê Teala rizq nexê mitala me. Xwedê Teala derd û xemê me bixê axireta me. Amîn û aqulu ma tesme'ûn we estexfirullaha lî we lekum. Elhemdulîllahî Rabbîl Alemîn, em hemda Rabbîl Alemîn di ser ni'metê wî ne. Got ji mala we em nikarin bibin, ya Rabbî tu vê ni'metê hal me temam kê. Wesselatu wesselamu ala seyyidina Muhammed, em selewatê xêr û bereket ser Xwediyê Reza Şerîf û al û sehabî wî bin, Xwedî Teala me ji xêr û bereketa wî mehrûm neke. Gelê Musulmanan wesiyeta Rabbîl Alemîn nefsa xwe bikin we, Wa men yetteqîllahe yec'al lehu mexreca. Dawiya vê xutbê qiseta mêrxasekî welîkî ji weliyê Xwedê Teala navî Hatemê Esem e. Ew Hatimê ker kurmancî em bêjin. Welîkî ji weliyê Bexdayê bû. Hatimê Esem ew pîreka xwe şer dikir. Pîreka wî duşinca rizqê xwe dikir. Wî ku netirsa. Lê Xwedê Teala tebî pîrekê welê dayê. Lê elhemdulillah qîzeke hafiz Quran dabû 10 salî û welîkî ji weliyê Xwedê Teala bû. Karwan kar û malê xwe kirin herin beyta Xwedê Teala, wî cihê pîroz û bimbarek û Hatimê Esem mala xwe yê digrî qîza wî digo babo heyran çima tu heca xwe nakî? Go law tiştekî me tune ye û cata xezeb jî tê barî te çawa ez herim hecê? Go baba me tê rizqê me tê li Xwedê ye. Go rizqê me Xwedê go her her Xwedê Teala rizqê me şêrê. Û jinik lê derê. Jinekê pora me tê zîvir û me ezman vekirî û zêr tê xwarê. Û ana heyra, kenî qîzi kenî û bavê me rizik dixwar yan bavê me rizik da. Yanî mintiq bavê me rizik dixwar yan bavê me rizik da. Û qîza me bavê te rizik dixwar. Go qurbanê, go rizik xwar û çû û rizik ma ma ê mayî Xwedaya. Hatimê Esem. Çû ji qudreta Xwedê Teala diha karwankî mizinê wan nexweş ket Hakimê Esem ser Quran xwend şîfa kir. Mizinê wa zengîn bû bazirganê mizin got ez berî seyda qûtê te û heca te û mesrefa te min û Hakimê Esem got ji kêfa destê xwe hita got ya Rabbî te rehma xwe nîşanê min da rehma xwe şanê pîreka min û zarokê min da. Hê duayê xwe temam kirî li Bexdayê hinekan derî xist. Û pîrek bi qîzikê tê bi ka rizq niha ka rizq niha. Û ke qîzik dikeve Harûn Reşîd wê şevê çûwa nêçîrê esker û heşem û xedem pê re me bi derî xist û hinek gepek nan pê de min ji nêzanim. Eskerek hat derî xist got hinek nan bide ha ha xelîfê Bexdayê şahê me rê bida. Pîrek keniya got tiştekî me tune ji avê pê re. Raşt e avê bir ji Harûn Reşîd. Ava feqîra xweş e. Ava feqîra hindiv e. Na teamê feqîra bi lezzetlî ye gelê misilmana. Vexwar ku ev ava ha ji ku alî lezzetek tê heye. Ku Xwedê navê yekê hakimê esema me ji mala wî anî. Hûn zanin ev kî ye ku goliyê berdayê ye. Hatin malê got çi însanê zêr û zîv û pere bi wan re bidin vê malê. Bêjî hingî pere avêtin ê da daêre ta ji tirsa da. Derî nema hate girtin ji zêra û pera. Got qîzik got kor û girî. Got cawê kenî. Got wextê em feqîr bûn tu dikenî û wextê mal hat em xenî bûn tu digirî. Qise çi ye qîza min? Got ana. Got ebdekî feqîr wek Harûnê Reşîd bi çavê rehmê li me nêrî ev îkramî li me neke. Û Xwedê Teala bêje ku li me welê rehmê wê çawa bê. Ez gorî rehma Xwedê me. Em gorî rehma Xwedê me. Em ê dua bikin. Inna Allahe ve melaiketehu yusallune alen nebî ya eyyuhellezîne amenû sallu aleyhi ve sellîmû teslîma. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala Îbrahîme ve ala ali Îbrahîme inneke hemîdun mecîdun. Bak em ê dua bikin Xwedê Teala duayê xwe qebûl bike dua herî me. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا ربنا سميع قريب مجيب الدعوات يا رب دعائي بجماعة قبولك يا أرحم الراحمين دستوا أهل إيمان بالا ونكرم يا أرحم الراحمين خير وبركات عفو عظام دوا يا رب العالمين يا ربي أجر رزقي من مشاقي رزقي من درخي يا أرحم الراحمين أجر رزقي من عظمان رزقي من نازلك يا أرحم الراحمين أجر رزقي من عرضية رزقي من درخي يا أرحم الراحمين مالي حرام وجمالي نخي قسمتي ما يا الله يا أرحم الراحمين يا ربي تستارى فالمكر بيع عطاها تستارى فالمكر بيع عطاها تهب فضيحتها ما لم يرجع قيامتي يا رب العالمين يا ربي تمبخي سبب هداية المسلمان وعالم أجمعين تنم نخي سبب گنهکاریه وفسادیه وخرابیه يا رب العالمين يا ربي مصيبتها ما نخي دين مدى مصيبتها ما نخي تهورية متى يا ربي مصيبتها ما نخي عقيدة ما أولى مدى يا ربي مصيبتها. serê me de. Ya Rebî tu belayê ser ummeta Hebîbê xwe rake. Ya Rebî tu vê nesaxiyê ser me rake. Ya Rebî deriyê camî û mescida veke ya Erhemer Rahîmîn. Deriyê beyta xwe li me veke ya Erhemer Rahîmîn. Ya Rebî çend însanekî cumûe ha mihtac in, deyindar in li deynê wan sewa rake. Çend însanê mezlûm in tu wan serbest û serfiraz bike ya Rebbil Alemîn. Çend însanê zalim in tu wan bişkêne ya Erhemer Rahîmîn. Çend însanê mezlûm in tu heqê wan vegere ya Erhemer Rahîmîn. Çend însanê ji te dûr in tu wan hîdayet bike ya Rebbil Alemîn. Çend însanê windane tu wan vegerî li barê wan ya Erhemer Rahîmîn. Ya Rebî vê roja cumûetê tu me ji Hebîbê Muhammed mehrûm neke. Tu me şefaeta wî dûr neke. Me û dê û bavê me û musulmanan û dê û bavê wan zarokê wan tu wan biparêze ji êş û elemê dinyayê axretê. Tu qurtek ji ava hewdê Kewserê ji destê Hebîbê xwe Muhammed bidê me we tevde ecmeîn. Amîn. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani ve.